Sibhadale i-fees la. Ah, kula problem uhambe kuhle bakithi ngizosala ngikhuleka. Hawu right, ngicine emthandazweni. Bona boys that Hayi, ngizabe uyagquka phela. Uphumisa uthethe. Ah, awama-results kuyabonana lokho hawu. Fana lento zakho ze-TikTok. Ah, mina ngihamba ebusuku. Limphathele phela amabhuti nje. Limphathele amakhaladi, ama-white sendiniwe ngawo. Yikho kwaziyo khonokho. Lama-frozen. I-fresh kuphela eyi-one. Ngiyacela. Ah, ah. Right boy boy. Malume. Muke lo. Malume udili khona. Bakuphethe mfana. Ugqoke i-vest. Ah. Lokukhadlana so ungani inhlanhla eginye imbuzi. Ukhona ukhabhudula mfana. Tata udla iporridge. Oh, ukhona yini mama kwendlini? Eh, umama ukhona. Ubaba sehambile emsebenzini. Eh, hawa wasehambile. Bona sekhona. Oh, usanda kuphuma vele. Eh, akana sikhathi. Ah, alright. Kulento efuna ukuyenza lapha nje. Eh. Wena hambe thenga amabhuti Ah, lapha. ah, eh. Uthanda yona Givera. Ah, ah, ngiyabonga sure malume. Eh. Hey, hayi inkosi libusise. Hayi kuhle mfana bona ukhala. ngahlanyiswa imali. Ah, mama. Banike mina phela mama. Yeah, angiyakugcinela. Hayi, Angiyakugcinela. hayi ngiyazigcinela ngedwa. Ngiyakugcinela nansi nansi. Udoti. Hayi, i-1 rand ayikwana, ukuthi seyi-2 rand nje. Uyangiphikisa. Andiphikisi but Uyalibeka la, iyayikwana. uyalibeka. Hamba utya amabhuti. Ah. Ungakwani ucele unasibhebhule esikweleti sami lethu sethu. Hayi, ungaphinda But le- kusasa ngiyakuphinda. but le- Ugqoke isicathulo. Ngiyaphinda futhi wena. Sake indoda yakhe engasabuyi azamazana abene watheli yogurt na gift. Mamumuzi. Khona bangikhohlwa uyakwazi ukuthi amasela afuna ikarate. Semaye ukuthi ngifake manje amafutha ekhona belithengile. Hayi hayi ngabe sengibona manje. Ah, kulo malume phakathi. Yeah.